Distribilh, ar bier a vo bagan. Tost da 600 den o doa lidet koulzad arc'hantaouiñ a-stroll breserezh Gwenole Ollivier e miz Gwengolo e Lestevennog e Plouider. Gwinoniour a-vicher eo Gwenole ha deuet eo da vezañ breser dre entan. Bier breizhek a vez aozet gantañ hag e brezhoneg mar plij, evel ma tiskouez anv e vreserezh, Distribilh. Labourat a ra Gwenole hervez an doare saoz, da lavaret eo gant daou c'hrouadur naturel. Div sizhunvezh en ur veol evit an hini kentañ ha div all er fustoù. Naturel eo ar boull, me ar breser. Mañ e zouj aozañ bieroù diouzh an darvoud, evel an hini en doa aozet evit redadeg 2014.